Алашұлы тобы продюсерлерінің қолдауынсыз өз еріктерімен ән сапарға шыға бастады. Тамыздың алғашқы аптасында Сыр өңірі Қызылордаға барып, кеш беріп, халықтың ықыласына бөленіп келген еді. Топ мүшелері театрларда қосымша қызмет атқарады. Бірі ән жазады, соңғы кезде клип түсірумен де айналысып жүр. Уақыттарын үнемді пайдаланатындары соншалық, олар Башқұртстанға ән сапармен бармақшы. Ұлттық құндылықтарымызды әндермен дәріптеп жүрген жігіттер қазір ән сапарға қызу дайындық үстінде.